Oke guys, hari ini kita akan membuat pistol mainan. Oke, bentar dulu ya. Nih, pertama-tama kita buat pegangannya dulu ya guys. Pegangnya kayak gini dulu ya guys. Baru kita pegangannya segini aja. Habis itu kita kasih ini lagi. Kasih kayak gini. Nah, itu kayak gini lagi guys, biar gampang. Habis itu kasih ini lagi kayak yang gini kasih ini lagi. Kasih ini lagi guys. Terus banget, kalau udah habis baru tinggal kita kasih ini lagi. Bentar, nggak usah pegangin dulu ya. Ininya dulu selesaiin. Kalau udah selesai baru kita tambahin ininya guys. Pelurunya guys. Nih. Nah, terus ya guys, jangan sampai berhenti guys. Karena kalau berhenti kita akan menjadi panjang dan habis guys. Oke deh, kita lagi ya, lanjut ya guys. Nih, bentar lagi akan selesai nih guys. Kita harus selesai ini sampai sana. Kalau udah selesai, baru kita selesai deh ininya. Ini di sini ya guys. Habis itu nih kita kasih ini. Nah, kayak kacamata kan. Sini. Nah, itu ini juga guys, kasih ini. Bentar ya guys, soalnya ininya jatuh. Susah banget jadinya. Oh, bentar guys, aku punya ide. Kita bikin dua kayak gini. Habis itu nggak bisa guys. Kita nyangkut dulu. Kita taruh sini. Habis itu menjadi dua. Habis itu kasih. Bentar guys, dia masih kolong. Bentar dulu ya guys, belum selesai. Masih banyak banget yang harus selesaikan. Kayak gini-giniannya guys. Orangnya.